tăm đảy lỏ. Về này. 10 giờ mới về được về. Đi đón vợ xong rồi về một thể. Này, đừng có hỏi, đừng có hỏi hay, đừng có nghe nói là xe máy nổ không nghe được đâu mà. Đừng có hỏi. Mình cứ lùi lùi xe máy ra và đi chơi ra đây thôi, không nghe nào. Cứ về thôi, ai bảo gì đâu. Bơ đai lông mà chơ cho mà thao à, bơ binh chơ cho binh thao bánh, lúc yêu rằng đông mà miền Đông. Con nam nhắm đông binh miền Bắc, cơ quan rằng đông sát ngoài sân, tiểu hậu căm tắc mà lên tham, tiểu hậu căm tắc đàn đôi chu. Lúc yêu rằng đông mà nộp tù, con nam nhắm đô lơ nộp bên, mà tới phủ khổ đa, đâm phưng mà tới là nhà đâm phưng. Mà thưng ti lộc lung, mà tới mưng không kể, cô đâm hồ lộc mà khay tu trong phá, cha xin lộc lung phá canh cơ đôi à đê. Ai mà nhắm đôi bên đa tam, đem binh căm trôi ngân quét tam, đem binh căm trôi bằng quét sân. Quét mơ nhăng tam các bảy bang, quét mơ nhăng tam ngân bảy lì, tục kiều du ngó ba, bố đăm là sai quân, con nam du cha xin lộc lung sai linh. Sai mơ các quân con linh si, lòng tơi phụ bảy bang, là gai bang bảy lì. Bảy mơ nhăng sang cọp hương xa, bảy mơ nhăng câu su hương xa si. Bảy mơ nhăng cô xã liệt vinh, bảy mơ cày hương sinh liệt tạm, bảy mơ nhăng canh tí đại sao, bảy mơ nhăng sinh tao đại vị. Bảy mơ nhăng song Phật thái hạ, bảy mơ nhăng song Phật thái kèo, bảy mơ nhăng song tiểu Phật. Pang thái mơ khăn khát cốc kên, pang pha mơ khăn tăng cầu mạt, bảy mơ nhăng lòng phết đau luông, bảy mơ nhăng lòng chung đau đau. Bảy lê lòng mí pảo lòng ta, bảy thọ phu cầu à sang. Bảy mơ nhăng lòng bàn bồ ngọc, bảy mơ nhăng đôi cốc kim ngân, bảy mơ kỳ đôi mâm vàng vàng. Bảy mơ nhăng lòng ngân xin bạc, bảy mơ kỳ vàng bạc xin cân, bảy lòng cốc kim ngân xin bạc. Bảy mơ nhăng sư phớc lòng khen, sư kheo mơ sư đen lòng đôi, bảy mơ nhăng anh tai thế thân, bảy mơ cổ hình ngân thi hạ. Bảy mơ nhăng lòng cốc hậu án, bảy mơ nhăng lòng bà thơ chi hạ chạy. Bảy mơ nhăng tư phúc lên pha, bảy mơ nhăng tư đà lên bò. Bảy mơ nhăng bóng đèn ở bóng là đào, bảy mơ nhăng bóng đào đu đưa, bảy mơ nhăng bóng đèn đu đầy. Bảy mơ nhăng lòng mà chim bà. Ngã si phù, bảy mơ hà học ăn lần lông si bà, bảy mơ nhăng kho bằng kho bạc bà sẵn. Bảy mơ nhăng kho cùng kho ngân bà bà. Bảy mơ trong đại lễ bà sẵn, bảy mơ trong cuộc lòng đinh bà bà đinh. Bảy mơ trong ác bà sẵn, bảy mơ trong lời cùng bà đinh, bảy mơ trong năng bầu năng bà quan sẵn. Bảy mơ trong năng hương, hoa canh cửa canh ngõ, bà bà đinh. Bảy mơ nhăng song tai chung đi quan sinh, bảy mơ nhăng song sen bà. Bảy mơ nhăng tư bộ lệnh kê, bảy mơ nhăng tư kênh lệnh kê. Bảy mơ nhăng tê tê bà sinh, bảy mơ nhăng nông thâu bà đinh. Bảy mơ nhăng nông nga trong tăng trong, bảy mơ trong bộ mong bà đinh. Ăn cái song kem à, ăn này. Cái song. Ăn côn này cả. Cái đấy không có đâu. Song pha chế là cái song cán bộ. Cái bóc chợ mình rồi chẳng có cầu chủ lán đi. Cái này giống như năm ngoái lao gì đó. Cái này nhanh hơn. Tem ăn tứng, tem ăn tứng dú ting song cóng khăn bản này. păng công, păng nai pay khân không dá ngại, đăm lai ba đi hô lưng a đa, bơ păng sinh la Yêsu 30 pi. Lệ nai bơ khân khai tếp tô, păng nai nhăng tếp số, lệ bơ khân păng nai bản tỉ tê nai, bơ nai ca pư ba păng pư bó bơ. Lệ nai cai păng păng cai chin, bản nai lô toa, lục kiêu phung bay lệ, na tơi phung đăm phung, sê păng na tơi nhà pô đăm bơ. Bua pô đăm ơi, chính mà bắn tông con lục bốc tàu nhà con ta tàu than, mình chính mà lô na mình bộ hẳn, lô lăng mình bộ. Bắn nai mình chính mà tu lơn bộ mình pê, cha sẽ cô bình an. Sen sạc mình tóc lết hay lai, đang sen tóc hay lai pê quá. Bắn chính ba tha đăm bô na, bắn chính ba tha pha bô bắn. Lục bốc bắn chính căm khâu bớt bay cò, lục lăn bắn chính căm khâu san bay chiu. Khâu bớt bay ngòi đơi pô keo, khâu san bay ngòi đơi pô pha. Pô then bông nô pang, pô phak ta khóc pô, bắn chao ba lục bốc tàu nhà con ba tàu than. Lục bốc lọc lưng đang, khi lục ba bị hỏ, bắn nai bị hóc sụp hóc tê, tứ lục đỉnh đang tứ nam đỉnh lục. Tứ lục đỉnh lục tứ lục đỉnh ta, ăn khốc lục bốc mật mi pên, ăn nịt con ba mật mi hang. Mi hang ăn hang na, mi hang tờ hang quay, chớ ba năng tú pô ba sinh linh cứ ba đi. Ba đi ơi lưng đang păng sinh nhị số, 30 pi đến tôi ba đi, pi đang păng sinh sì số, 29 pi đến tôi. Bắn nai ba đi mắn nát tê khân tang, lục lăn mắn nát tang khân, nát áo lê đa păng, păng sinh đôi áo păng đa ngai. Bắn nai lục bốc mắn lục pô tắc khân, lục lăn mắn lục lăn lục nai sân đi. Đây khảu pói, bữa đấy mày được kín yên đấy, tỉnh Thái Lan. Mắn chính căm sư sách bay coi, mắn chính căm sư tha bay chịu. Ngòi sách ngòi giờ đầy, ngòi sư ngòi giờ đẹp. Lục bốc mắn chính ba lũ, khân hang tợ bay xa, khân hang lữ bay tợ. Thắp áo lệ khân tang, thắp áo sành linh bay thấy hang. Bắn nai mắn chính ba, cắt cai phải tái mình ngắn ma, sành linh bay tang mắn nhang đầy, bắn nai chính ba. Chặt ngô bắn số chặt tai đầy, bắn tai a, nớ cục số pẹt chặt tai đầy tai đi. Lục bốc mắn chính đi, song sam lệ khân tang, lục lăn chính sọc âu, song sam đại tăng ma khân đô. Bắn nai chính ba cọc phak bơ con niệm chu giang, say lùng bơ con nam chu hò. Phak chu giang say lùng chu ca say chu, phak con niệm chu khai đắp tang, say lùng con nam mắc cậu nhà đất lệ. Chặt nau lệ lưng giang, sê âu bản đi hò. Bắn nai thay kê con niệm sê lệ ma tơi phụ đắp tu, sê pang ma tơi lưng đắp tu. Chính sinh âu a, trên công trên phổ, chô công chô phổ, cắt kê chô say, cắt công chô kê kê. Đăm lục đăm đang đăm nam đăm nữ đăm pi đăm nóc đăm hô đăm hàng đăm phô nai đăm mê. Nhăng mi cóc phak bắn sơ say lông bắn con mò linh hà linh chân linh say phô tao phak mò lưng đang. Đăm mây đăm chụp mi. Ai cha sinh đới đang ai bằng kinh lô. Bắn nai lục lái mi tém lắm, mình thèm nhau song lục lăn mình hết không ngam đầy, âu khân ta tờ pay sao ta nửa pay bốt, kéng tăm pay ninh kéng sung pay tắc. Bắt nao song mà ninh nao lai, bắn tai mòi pô đăm mơi kinh phăng cây cục pô cây lục. Pít mơ nhăng hòn pít tô khâu, pít mơ nhăng hòn gọc tô rồng, kinh tắc. Tải là tải, phải tải bao giờ. Kinh mơ nhăng bên keo tui thương, kinh mơ bơ khảu ꞌnụ nả, kin bơ cha ꞌlụk ꞌcốn. Chắng ꞌnọ song tóng. Ôi. Iu. Phải chắng ꞌnọ song tóng. Láo à? Láo kẻ là chắng ꞌnọ song tóng. Bát chẻ lơ chắng lảu. Láo à, ꞌnụ ꞌcọ săng khao ꞌnị dả ꞌva. Thêm mà ta đao à. Tinh đi kin súc lỏ. Tinh đi, tinh đi ꞌva tắt cai đi nè. Tinh hơn phải đi vậy. Chào thầy Diệp nha. Lông đảy, chính ꞌva bók đăm ơi kin lảu, đục bók mẳn ꞌmí lảu chăm ꞌva, cón ꞌva mẳn ꞌmí sa chăm ꞌmự. Lảu khăn phêng pák sa phêng ꞌmự, lảu nảy ꞌván dếp thêm ꞌván đoi, ꞌván bưm pên thơng oi thơng a đêng. Cuông bể năm nảy say bể năm khát ba năm bác ngát say sưa, 9 năm nhăng say sưa mơ mà. 3 pi nhăng hom lảu, 9 khốp nhăng hom chăm, 10 pi nhăng hom chăm ꞌván đai. Ôi, pô đăm ơi, ꞌván nảy kin chóc năm chai sao, ꞌván nảy kin chén sa chai hao, ꞌván nảy sao hăn lục bók lảu tong ngả pay, sao kin lục pa lảu chai ơi. Bao nhiêu sao hăn lục bók lảu lông tam bên sông, sao kin lục pa lảu lông tam bên phi. Lảu lông năm ơ mẳn nả lay, tong khảu pay mẳn may, tong lông hai sông kha, tong lông na sông hoa. Kin lảu a pay hét cốc tam lô, kin ngai tắt khen pay hét cô tam a tam. Pô đăm ơi, kin ngai dú dương gian, cốc tam na chí dân ơi. Chí dân say kê lốc kiêu au lết khân na tam, pô pang say lông con na say au pang khân lô. Lê mơ khân khai lạ đảy thùng, pang pay khân tang đảy đảy tang, lê khân kiêu lô chính á chang, pang pay khân kiêu tang chính đi. Lê nảy bố thục lầm, pang nảy bố thục móc, lê nảy bố thục móc mùng bân, pang nảy bố thục lầm bưng pha. Cơn say báu hả? Mày mà lại lắc hả mẹ đi. Ôi, pô đăm ơi, ꞌván nảy chính ꞌva năng ꞌmí cốc phak cơng đang say lông lơng bò. ꞌVán nảy năm ơ phak con điêu du pay say lông mơ con năm du bắn phak tai tăng cơng cơng tăng bang phak tăng pô nảy năm mô tăng bang. ꞌVán nảy phak say kê con hiêu, pô bác đảy ꞌminh sí, say lông con năm na đảy kỉ ꞌminh sư. ꞌVán nảy phak sau phak tô tung, say sau say tô lung, phak sau phak tô pan, say sau say tô soi. Phak sau phak ꞌmí đảy tô săng, say sau say ꞌmí đảy tô ghét ơi. ꞌVán nảy pô đăm ơi, kin lảu từ nảy pao lục pao lan pao năm pao nư, từ đếc chí kê từ giả từ trẻ. Từ nảy lục bốc mẳn dù tu tặc tu thơ, anh em họ hà, anh em đủ lần đồng tô đi pù. Từ nảy mẳn khay pác tô đi, từ nảy mẳn khay bang tô tỉnh, khay pác tô tô than, khay bang tung mô đảy tô đa. Sắm ꞌván ꞌmí hăn tha nhăng sa, hả ꞌván ꞌmí hăn tha nhăng khắp. Sắm ꞌván khảu tên phúc say non, chắng hăn na cay khảu hô muôn say du. Từ nảy thôi khảu pắn cân chang, từ nảy phén pha hung cân đường. Mọi pô đăm ơi kin lảu soi pác lả say luông, kin ngai soi hing đôi say kê, kin lảu soi pác say kê tông linh linh. Ăn nảy cắm nó pay ta 9 mông sư khăng. Ăn nảy Khay kể lông theo bay lệ tơi đời bay pang tơi, tam nhang mi ngăn sên bạc vàng bạc sên cần, nhang mi cô mình ngăn bạc vàng. Sư pơ pay ơ lòng xe, sư theo sư đèn bay lòng mô. Thanh tai ưng thế à tận lòng thế à. Mọi pô răng mai bất mơ lòng tăng băng sa pinh la sa sen tăng mơ ma lòng au, au mơ khâu dung nói na hai, au mơ khâu dung nói na quay. Đặt sa khay lô kỳ khăn đinh ma lòng bên cầu, ban tàu kỳ khăn mơ ma à, thêm thêm kỳ khăn đinh lòng. Có mà thêm ba. Lộc theo xe lệ ma thưng bạc đinh kê, xe pang ma thưng miệu đinh sua, xe lệ ma thưng tị lộc lông, bay pang ma đời mương ong kê. Bay lê bố bay à đài, xe pang bố mai mưa bay bao. Nhang mi ngăn sên bạc vàng bạc sên cần, bố kinh ngăn sên phan, sư thuộc lòng khen sư theo sư đèn lông bố đôi, anh tai thể thân mình ngăn kê à. Mình bạc vàng này hồ lông bông mưa lông sẵn lông lông răng lông lông ao. Mẹ lấy con hai cái đĩa tám cái ly. Ông mơ không dung ngọt na. Hai cái đĩa tám cái ly à? Vâng. Ông mơ không dung ngọt na. Diệp ơi, dạo này ở nhà đen xì hết rồi nhỉ? Mẹ rót cái rượu vào xong rồi lấy cái này về đậy bên kia xong mang vào trong mỗi cái bộ long bình một cái. Để mang hơn. Để đúng này, cho nó về đi nguội. Ba thẻ này. Rót đầy vào này.